бесінші қазан 2020 жыл, қазір сағат түскі, түс қайта 14-тен өтті, Астана уақытымен, Нұрсұлтан уақытымен. Түлкібас елді мекеніне келдік, Түркістан облысынан. Кіріп келе жатырмыз. Қазір бірінші бағытымыз Цон, ары қарай көре жатамыз. Тұрар Рысқұловқа кіріп келе жатырмыз қазір. Ары қарай бағытымызды көре жатарсыздар алдағы видео үлгілерімен. Мына қызметкердің бас киімі жоқ. Білмеймін, банкоматқа кіріп шықты жаңа торговый центрдің ішіне. Қазір қастанда гражданский адам бар. Қастанда гражданский адам бар. Мына артына отырады қазір гражданский адам. Ассалам алейкум. Есімім Асхат болады. Бетпердеңіз қайда? Көлік құралының ішінде. Тағып отырмайсыз ба? Бас киімсіз. Магазинге кіріп шықтыңыз. Мына гражданский адамдар не істеп отыр? ДТП болған. ДТП болған? Жол көлік оқиғасы болған ғой. Сол бойынша инспектор, сіздің құжатыңызды көрсек бола ма? Сіздің құжатыңызды көрсек бола ма? Қызметтік куәлігіңіз. Жоқ, артындағы кісі қауіпсіздік белдік тақпаған. Хаттама толтыру керек. Магазинге, банкоматқа не үшін бардыңыз? Айлығым түсті ма деп көрдім. Инспектор, арттағы жолаушылар қауіпсіздік белдігін тағуға міндетті ма? Міндетті ғой. Міндетті. Қазір біз не өспен жеттік. Тағыласаңызшы енді. Жақсы. Рахмет. Уақыт жоқ. Кетті тақпай сол күйі.